Sæl og verið velkomin hérna í uppáhaldsviðburðin okkar sem Jólakennslukaffi Kennslumiðstöðvar. Og það alveg sama hvað myndi gerast hér í okkar tilveru, held ég við myndum aldrei vilja sleppa Jólakennslukaffinu. Og Jólakennslukaffi, ólíkt hinum kennsluköffunum, við höfum kennslukaffi hérna á og til og þá gefum bara fólk hérna og spjallar það sem það vill, en það föst dagskrá Jólakennslukaffi Kennslumiðstöðvar og það að sá kennari sem hefur fengið viðurkenningu fyrir framúrskarandi starfi í kennslu, eins og Terri fékk núna nýlega og sagði svona þetta eins og verið sinni eigin jaða fyrir að hlusta svona mærðar orð eitthvað. Og ég var síðan munurinn að hann var lifandi núna en ekki fávonandi, þannig að mér gaman að heyra þetta heldur en ekki. Þeir sem hafa fengið þessa viðurkenningu hafa góðfúslega komið til okkar og sagt svona örlítið, gefið okkur svona innsýn inn í sínar hugmyndir og hugsanir kennslu. Þeir fá afskaplega frjálsan svona, það engar spurningar eða neitt, bara svona hvað það, hverjir hafa haft áhrif á þig, hvað hefur mótað þína kennslu, hvaðan sækir hugmyndir, hvernig sér fólk vill að gera. Og núna var Adrian Gunnell, var sá sem fékk þessa fínu viðurkenningu. Og við vorum alveg skríkjandi glöð með það. Þekkjum hann einn af þessum góðkunningjum Kennslumiðstöðvar, eins og nokkri hér. Nema það gott að vera það en ekki hjá lögreglunni kannski. Og ég man ekki annað, en þegar ég var afskaplega ung stúlka þá var ég í ritnefnd tímarit sem hét ný menntamál. Og ég var að reyna að rifja þetta upp, ég hafði bara ekki tíma til að fara í eitthvað svona sarpsögu og ég var ritnefndinu og það svona áhuga sem kennarar á vettvangi voru að senda svona greinar og mér finnst endilega að ég hafi orðið fyrst skotin í þér sem kennara og mér finnst þú hafa verið að vinna með Sigurði eða einhverjum og þetta svo langt síðan ég trúði varla en mér finnst þess að þið hafi verið að láta nemendur tala við indjána í gegnum internet eða eitthvað svoleiðis sem ég vissi þá ekki var til. Greinin í Bury My Heart in Room 33. Já, og ég sagði, vá, þetta alveg fríka, þetta ótrúlega framúrstefnilegt. Nú svo ekki leiðilegt svona 1000 árum síðar að einhvern skil fá viðurkennslu fyrir svona ævistarf. En Terri eins og, hann sérst prófessor í þjóðfræði og hefur eins og margir Háskóla kennari haft veg og vanda að byggja upp sína grein. Það getur oft í svona matskerfum og hvatakerfum að kennari hér leggja á sig ómælda vinnu við að byggja upp nýja námsliðir og ný þekkingasvið þar með á landinu. Og hann hefur gert það og hann hefur kennt semst í þjóðfræðinni og byggt hana upp og fleiri greinar. En það sem var merkilegt sem okkur kannski sló okkur mest í kynningu rektors eða rektor var að segja frá rökstuðningi þeirra nefndu sig valda var að fyrir nokkrum árum þá tókum við viðtöl við nemendur í mjög mörgum deildum við Háskóla Íslands út af sjálfsmati Háskóla. Og það var nemendur í einni deild sem bara töluð var allt öðruvísi heldur en allir aðrir nemendur. Þeir voru bara einróma sammála að þeir varu í bestu greinin í Háskóla Íslands að því kennararnir varu svo umhyggjusamir. Létu sig svo varða þá og voru bara vælandi og malandi það alveg út í það endalausi í þessum viðtölum. Og við keyptum það svo sem alveg, en þú veist, svona með ákveðnum fyrirvara. En svo kom þetta, Terri hefur komið vel út í kennslukönnun, eins og sjáum á eftirfarandi lykilorðum sem tekin eru úr opnum athugasemdum undanfarinna ára. Umhyggja, hvatning, metnaður, örlæti, sanngirni, orka, útgeislun, neisti, hlýindi, traust, einlægni, eldmóður, hugmyndaauðgi og fagmennska. Og það nú ekki leiðilegt að fá svona orð sig í kennslukönnunum. Og ég held að það endurspeglist það nú eiginlega svona triangulation hjá okkur í rannsóknum þannig að við bara erum spennt að heyra það frá þínu sjónarhorni eða hættur að ráðina og svona. Næstum því orðleysi aftur. Var ykkur fyrir náttúrulega næsta 40 minútum verður ýmsar glæpir framtíð við íslensku beinakerfi. Við vonandi lifum með þetta af einhvern veginn. Mér finnst alltaf mjög óþægilegt að tala mig og ekki síst að svona hugleiðingar minnar hafa eitthvað meira virði en hugleiðingar aðra. Náttúrulega þeir eru mjög góðir kennarar allir. En samt innst inni dálítið gaman að fá þetta, ekki síst vegna sem ég var hálf rekinn úr kennaraháskóla. Meira frá þau þetta, þannig að einhvern veginn hafa gaman að fá þetta því. Hvað sáttaðu þetta?
Ok, náttúrulega bakgrunn, ég ætla bara að stikla á stóru sem að leita með bakgrunn og hvernig sýnin mitt verður til. Segjum þetta til að byrja með, ég tekið eftir að margir kennarar eru stóra bræður og systur. Einhver meginn við alast upp með því að taka ábyrgð og þurfa að passa og einhver meginn alltaf okkur að kenna líka, þannig við þekkjum það líka frá upphafi. En mjög algengt af einhverjum ástæðum að kennarar eru stóra bræður og systur. Þannig ég byrjaði þar í þessu hlutverki þegar ég fékk bróður minn í afmælisgjöf þegar ég var 30 ára. Foreldrar minni voru mjög regulægir. Þannig nákvæmlega sama afmælisdag fékk ég hann. Og ég vil helst ekki tala meir hann. Ok, höldum áfram 5 skóla sem maður fer í náttúrulega hafa heilmikið áhrif á hvernig menn hugsa. Þessi viktorianska skóla sem maður fer í á Bretlandi, hér í eitthvað milli 5 og 8 ára. Og nú þegar maður farin að vera hræddur við kennara, sem var kannski einkenni kennslu í breskum skólum á þessum árum sem ég ætla að halda áfram með á eftir. Höldum áfram hér, góðst til junior school. Hér var kennari í þessu herbergi hér sem vissi alla taugapunktar á líkamann. Gat lyft mann út úr sæti með eyrun og fékk leyfi til að gera þetta þegar hann vildi. Þannig að aðalega kallmenn sem gerði þetta, menn sem voru í stríðinu áður og verið í ýmsir gátt ekki labbað eins og flestir menn voru eitthvað svona kenna á þennan hátt líka og meiða mann leið og fá hefna sín fyrir seinna heimsstyrjöld. Einhver meginn. Höldum áfram hingað, ég einhver staðar í þessari mynd. Það Hope County Grammar School for Boys, það ekki stelpur og strákur lengur en bara strákar. Og kannski aðaleinkenni skólans náttúrulega verið með skólabúningum og svo framvegis líka, sem mér fannst þegar ég fór aftur þangað einhver tíma seinna og næstum því bara guppaði leyfi sem kennarar höfðu til að meiða mann. Og þessi endalaus hótun og ekki síst að slá með prik. Sem var endalaus hótun að ef þú segir eitthvað vitlaust við kennara eða eitthvað, þá þarftu að fara til skólastjórans og þar hann með prik og hefur leyfi til að gera þetta. Sjálfur gerist aldrei fyrir mig en ég var ákveðin strax, ég myndi bara labba út. Kemur ekki til greina, ég ætla að leyfa mann til að slá mig með prik. En samt þessi hræðsla sem til og bara þessi maður hér dæmigerður einhvern veginn. Hann var Sergeant Major í hernum og allir voru dauðhræddir við hann. Liddell held ég hérna. En inn á milli eru líka góði kennarar sem voru ensku kennarar fyrst og fremst. Og athyglisvert var að flestir kennarar voru með gælanöfn sem gerði grín af þeim. Copper Bottom God, Hitler sem var guðfræðikennari og Puff sem var tónlistakennari. En nokkrir kennarar voru með fyrsta svona skírnisnafn. Sem voru þessi kennarar sem ég man mest eftir. John Reynolds, Colin Pope og aðrir. Sem einhvern veginn, þá var ekki verið bara að dæla efni í mann sem maður þurfti að læra og gubba niður á prófblað, vorum að æfa svör við prófspurninga. Heldur var verið að ræða aðeins og reyna að ná til manns. Og æskan minn eins og hjá mörgum var ekki auðvelt, minnst kosti 15-20 ára eins og svo oft. En fyrir mig það voru náttúrulega sumir kennarar sem voru gott að tala við, sem skipti máli að þeir voru til staðar. Og fyrir utanskóla fólk sem höfðu líka mikið áhrif á mig sem voru leiklistakennari og gítarkennari. Og þeir buðu mig heim af og til líka, ég skrapp heim til þeirra og þeir voru eins og stóri bróðir, stóri systur, sem var við geta aldrei þakkað þeim nóg fyrir þetta, að vera til á þessum árum. En svona munar milli kennslu eins og var þar og kennslu eins og ég vildi sjá þetta. Ekki síst fyrir þessa kynslóð sem að fara í gegnum svo marga erfiðleikar á þessum tíma og einhvern veginn þarf fólk að vera til staðar fyrir þá. Þannig við höldum áfram, þessi kennaraímyndir ég búin að tala eins og þeir voru. Hér kemur, fer í leiklistafræði í Háskólanum, fínir kennarar þar, hef ekki meira að segja þetta. En þá kemur þessi Westbourne Polytechnic og kennaramyndun og þar eru árekstrar af ýmsum ástæðum.
Ekki síst, hvernig get ég farið inn í þetta aftur? Ég nota þetta. Bara, já. Og þar fyrst og fremst var maður að lesa alls konar bækur svona drauma ástand og hvernig kennslan ætti að vera ef allt gekk eins og maður óska sér. En þá náttúrulega líka æfingakennslu. Ég var að læra að vera leiklistakennari og enskukennari og send út í skóla og vandamálið var come on. Niðri örfana, niðri hann á sólum. Þetta, ok, hér vandamálið. Hárið. Ég sá enga ástæðu til að klippa hárið á þessum tíma. Búin að fara í gegnum þetta í skóla þegar hárið þurfti að vera hér. Og ég sendur í æfingakennslu í skóla þar sem ég læstur í kennarastofu. Vegna þess að ef nemendur sáu mig, myndi ég eyðileggja aga og refsingakerfi skólans. Þannig kennarar sem ég ætti að fara í tíma með, komu inn til minn, ég þurfti að grípa í þá í kaffihlé, þá fóru þau út. Fékk ekki fara í mat heldur, þannig að það greinlega ekki ganga. Þá þurfti að finna skóla fyrir mig, sem var reyndar ein af þeim verstu í miðborg Birmingham. Þar höfðu nemendur gert uppreisn viku áðan með exi og ýmislegt annað. Og það voru krakkar líka sem af ýmsum bakgrunnum, aðalega mikið fátækt, sem báru enga virðingu fyrir kennara. Þetta bara gekk mjög illa. Maður þurfti meira tíma til að ná til þessa krakka. Sem eins og sé bara báru enga virðingu fyrir kennara. Þannig að fyrsta æfingakennsla gekk ekki vel, ég þurfti meira tíma persónulega til einhvern veginn til að ná til þessa krakka, einhvern veginn að fá virðingu frá þeim. Þannig að þá fæ ég bara bréf sem segir, veit ekki hvað að hætta. Bara mæli með að þú hættir bara. Einhver skólastjóri talaði við mig, þú fær aldrei start með hár eins og þetta. Og viðbragðið mitt var bara að segja, ég ætla ekki að hætta, ég ætla að vera áfram. Og bara til að pirra þá fyrst og fremst. Límdi bréfið fremst á möppunni sem ég fór í næsta skólana, þannig að allir gátt að sé það. Og sjá hvernig bakgrunninn var. Hér maðurinn sem var verið að reyna að reka úr Háskóla. Og það var skóli annars staðar í Birmingham, þar sem hárið skipti engu máli. Svona öðruvísi bæjarfélag. Og þar voru krakkar sem afar þeirra voru atvinnulausir, foreldrar þeirra voru atvinnulausir. Þeir vissu að þeir myndu aldrei vinna þá vinnu. Það var mjög fín reynsla að vera þar að ná til þessa krakka. Einhvern veginn að skilja ástandi hvernig það búið að segja þeim þeir myndu aldrei fá vinnu. Og finna leið að fá það til að skrifa ljóð og taka þátt í leiklist og svo framvegis. Sem var mjög gaman, skildi ekki bön sem krakkarnir voru að segja, þetta var Birmingham dialekt. Þannig að sögðu, já, kom í þér! Sem þýddi, ætlar þú að koma út að leika með okkur, sir? Yeah, sorry, I don't understand what you're saying. En einhvern veginn, þá held ég áfram og þá fæ ég strax starf sem aðeins um þetta fyrst. Annars sem maður verið að læra í Háskóla. The first to never let the students get between you and the blackboard. Hvað gerist þá? Það aðalreglan í kennslumiðsstöðvar. Okkur var það ekki brosa fyrir jól. Hitt var the teacher is always right og þar var hinn árekstur. Ég verið að segja, ef það gengur ekki, ef það sé eitthvað að, þá er mér að kenna. Nei, þú kennarinn er alltaf rétt fyrir sér. Nei, það er eitthvað sem ég þarf að skoða betur, ekki þeim að kenna. Það er eitthvað sem ég ekki gera rétt, ég þarf að skoða betur. And teachers always right. Og þá kom þetta vegna þess að ég var búin að læra leiklist. You're an actor, just go out and act. Svona þó að þú trúir ekki það sem þú ert að gera, bara act. Sem ég þoldi ekki heldur. Hér er hinn árekstur sem á sér stað. En ég fer þá bara að fæ stöðu hér sem head of drama í Sixth Form College. Ekkert mál, beint í vinnu. Þannig aðrir sáu eitthvað annað í mér. Á þessum árum. Og það líka gaman að kenna krakkar frá ýmsum bakgrunnum, íslamska, kristnar, indverska og fleira. Ég hef það bara í 1 ár. Og það kemur til Íslands og
1980-98 ég þá kenni MH. Ennþá ég MH-ingur í mér. Það frábær skóli og þessum árum, við vorum allir cirka 20-25 ára. Nemendur náttúrulega 18 ára eða svo. MH skóli sem á að vera öðruvísi en MR. Þar má gera tilraunir. Þar ekki bekkjakerfi lengur, heldur einingakerfið. Og hugmyndin var við megum gera tilraunir. Og það skipti engum máli heldur hárið. Hárið var núna komin hingað. Og enginn sem kallar mig sir lengur sem ég þoldi ekki heldur. Þannig að ég strax ráðinn þar og kenna ensku og líka ensku bókmenntir. Annars sem við vorum að gera, við vorum að nefna eins tilraun sem við vorum að gera á þessum árum. Mér fannst, ég vildi sína meðal annars að þessi fög, svona hólfakerfi menntunar, að hér mannfræði, hér þjóðfræði, hér félagsfræði og svo framvegis, að reyndar, þetta tengist allt saman einhver meginn. Þessi fjölgreina kennsla sýnir hvernig allt tengist. Þannig við vorum með námskeið absurdisma, þar sem við vorum að skoða absurd leikrit í bókmenntafræði, absurd leikrit, heimspeki, surrealismi og hvernig þetta tengist allt. Það sjónræna og orð og heimspeki á bak við þetta, sem nemendur tala ennþá líka með þetta námskeið sem þú veist að minnast á Indiana. Þar var mannfræðikennari, í þessu var bókmenntafræðikennari og ég. Í Indiana áfangi þá var sögukennari Sigurður Hjartarson og þá ég var að kenna bókmenntir og trú og þá var mannfræðikennari líka sem. Og við vorum að sýna það ekki hægt að skilja sögu Indiana án þess að skilja bakgrunn og lífstíl þeirra. Ekki hægt að skilja lífstíl þeirra án þess að skilja sögu þeirra. Þannig að hvernig það samtvinnast. Og við gerðum samskonar námskeið líka Grikkland og leikritun og bókmenntir og sögu og svo framvegis. Netið var líka að koma og þá höfðu í Indiana áfangunum við ákveðum að nota þetta. Þannig að nemendur okkur voru að hafa samband við nemendur, Indiana nemendur í Bandaríkjunum og bera saman líf þeirra að segja frá hvernig lífið var hér og heyra beint frá nemendum erlendis. Þannig að þetta fékk athygli á þessum árum. Nota líka tölvuforrit sem við vorum að búa til líka fyrir stafsetningarpróf. Á saman tíma byrja að gera smá stundakennslu í MH, bókmenntafræði og þjóðfræði. En langar að tala fyrirmyndir, ég læði mest. Ég segi alltaf að árið í kennslumiðsstöðvar, já, fínt að læra að undirbúa kennslu og dæma kennslu, náttúrulega saman við gerum í leiklist með leikrit. Undirbúa leikrit og fer í hvað gekk vitlaust eftir á. Það skiptir miklu máli alltaf og var eitthvað sem við notum í MH reglulega, svona krupningafundar sem eftir námskeið, strax að ræða hvað tókst ekki, hvað þurfum við að gera til að endurnýja. En fyrirmyndir fyrir mig sem ég lærði mest af, mína hetjur, það eru margir. Siggi Svavas heitinn sem var alveg frábær. Hann kendi absurdisma námskeið með mér. Siggi sem bara hvernig hann var alltaf opinn fyrir nemendur líka. Að kenna nemendum að það gengur ekki að tyggja í tíma, þá kom hann í tíma með tyggja í sér og eftir kennaraverkfalli, við sátum, hvorki Siggi né ég sátum við borð, við stóðum alltaf og sátum á borðum eða á borðum nemenda eða eitthvað, löppuðum bara mikið Eftir kennaraverkfalli við mætum þá í grímum með bros á þegar Ólafur Ragnar var búinn að stríka út launahækkun okkar. Við sátum þar í 5 mínútur með þessu námskeið, absurd námskeið, til að sýna hvað við vorum glaðir að koma aftur. Heimir Pálsson, sem var líka þar. Heimir magnaður. Ég lærði aðeins hjá honum í Háskólanum þegar ég var að læra íslensku. Ég held að það var í viku 2 að hann hefði að kenna bókmenntir við útlendingar sem kunni ekkert í bókmenntum. Það var komið hingað út af Íslendingasögum og Laxness og fleira. Hann byrjaði með því að segja, ég skil ekki af hverju þið komið til Íslands. Ég meina, Laxness, bókmenntafræði, come on, Íslendingasögur, þetta svo gamalt maður. Og hélt áfram að yfir okkur og smátt voru menn að æsa sig upp og reyna að svara á bjögum íslensku. Og eftir cirka 40 mínútur þá voru allir að tala.
Heimir sem í Kennaraháskóla hér sem ákvaði af hverju ekki kenna bókmenntir. Hann fer inn bara með kvæði, gefur nemendum kvæði og segir, ok, hvað ætlið þið að gera þetta? Svona á að kenna, finnst mér, að fá fólk til að hugsa kennslu. Siggi Hjartar, ég hef sagt að þegar hann byrjaði að röfla þá ætli ég bara hætta að kenna. En hann alltaf svo opinn fyrir nemendur, svo harður líka og gaman að kenna indíánafangur með honum. Wincy kenndi ensku líka, móðir hennar, Winston Hannesson, frábæri kennarar. Og Wincy sérstaklega þegar hún var mjög óundirbúin, á leiðinni í kennslu og hefur ekki undirbúin neitt. Maður fer með henni að kenna og hún bara kemur vakna til lífs, kann að ná til nemendur og býr eitthvað út í loftinu, einhver meginn. Og Rob Berman sem þið þekki mjög vel, heitin líka því miður, frábær maður, sem var einhvern tíma að kenna nemendum skipanir á ensku og var undirbúinn að nemendum myndi segja farið úr buxum sem hann gerði og náttúrulega var með undirbuxum. Og rafmagni fór af í MH vegna þess að hann var að gera enska morgunverð einhvern tíma fyrir alla nemendur. Þannig að hér eru mínir menn og ég lærði kannski mest af þessum mannum. Og annars sem að gerast á þessum tíma líka, náttúrulega kennaralaun í gamla daga, þá þyrftum við flestir að vinna yfir sumarið. Þannig að ég sjálfur fór með fjölskylduna til Noregs og var þar að nota leiklista, kennslu, hæfileikara sumuleyti við að gera fyrirlestur fyrir feita bandaríska túrista sem höfðu ekki hugmynd hvað þeir voru. Danmark, Svíþjóð, hvar ég núna? Og vissi ekki neitt umhverfið. Þannig að þar var ég að nota eins og ég farið að gera mikið í skólanum líka mikið af blærum. Blærur hér, myndir hér. Ég fer inn og út úr leiklist, ég að nota kerti fyrir kertaljós til að búa til andrumsloft með upptöku af Heimir Pálsson að sitja á einasta leið að fá bergmál við Vörðursvá í MH var að fá Heimir til að sitja á klósett þarna í skólastjóraherberginu. Þannig ég vissi þegar bara 3 dagir, 4 dagar fremdur að hann var í skólastjóraklósett, þannig að það hljómaði mjög vel. Það var ekki vídeó eitthvað. En hér læri maður mest. Ég var oft talað að vera hér stundum með 2 fyrirlestrar á dag fyrir túrista. Hvar þetta eiginlega? Þetta á Stonefjord í Noregi, í Balastrand, Vestlandi. Og þar eru gamlir túristar sem eru búin að fara á fætur klukkan 5 morguninn, mæti í herberginu og leið og þau slökkva ljósið þá maður hefur röð af andlitum út allt fyrir framan þig. Þannig að þú þarft einhvern veginn að halda það vakandi í klukkutíma. Þannig að þar byrja maður að nota hendur náttúrulega rödd og upp og niður og ýmislegt í leiklist. Þannig að ég hef lýst árin hér, sumarinn þarna í Balastrand. Það heyrtum náttúrulega bílarnir í gamla daga að læra í Hamburg. Að spila dag eftir dag eftir dag. Þetta er Hamburg fyrir mig sem umhverfið allt annað. Ég elskar Noreg. Þannig að það hefur líka sitt áhrif. Doktorsnám í Leeds, meðan ég þar, það fyrsta sem ég læri þar hvernig maður á ekki að leiðbeina. Þetta ekki nefnana mjög góður maður en hafði ekki hugmynd hvað ég var að skrifa. Fór yfir málið og bara leiðrétti enskuna reglulega til að hafa þetta eins og Oxford enska ætti að vera. En hann hefur ennþá ekki hugmyndu hvað ég var að skrifa. Einhver með maður lærði þar hvernig maður ætti ekki að leiðbeina. Ok. Þannig að ég fann að kenna í Háskóla Íslands fyrir aðeins fyrir þetta náttúrulega þá fæ ég stöðu að við byrjum á saman tíma. Já. Og mörg námskeið sem ég kennt þar, meðalda leiklist, kenningar í leiklistafræði, inngangur leiklistafræði, 19 alda leiklist sem í bókmenntafræði, norræn þjóðfræði, hátíðir, leikir og skemmtanir, skoskisk þjóðfræði, norræn trú, Tolkien. Sviðslistafræði og þá being Icelandic fyrir skiptinema sem við tókum upp frekar snemma. Nefna það fyrst og fremst vegna þess að mestu leyti þetta bein kennsla, en líka náttúrulega maður að nota ýmislegt annað sem við vorum með í MH, umræðutímar, hópvinna,
Ég senda fólk út í vettvangsrannsóknum og taka viðtöl og fleira. Ekki síst sviðslistafræði sem sambland af öllu og hefur verið mjög gaman að kenna. Nemendur kvarta mjög mikið og ég er búinn að eyðileggja sýn þeirra á veröldinni eftir þetta. Þeir geta ekki hort á sjónvarpið eða hlusta á stjórnmálamann án þess að vita hann er að reyna að fikta við á. Hann er að búa til ímynd. Ég segi þeim bara að labba í gegnum Háskóla, það bara alls konar leikrit sem í gangi í kringum ykkur. Fötin sem menn hafa valið, grímur sem þeir taka á sig. Og náttúrulega einhvern veginn, við höldum áfram út frá þessu, þá sviðslist kennslunar. Þannig að ég alls ekki sammála að maður sé að leika hlutverk í kennslu. Maður aftur á móti, það viss sviðslist. Ég tala alltaf að pumpa sig upp. Þú ert sjálfan sig en samt aðeins meira en þú ert. Þetta fylla herbergið einhvern veginn, tala við aftasta vegginn og að reyna að ná augnasamband við alla sem fyrst, sem skiptir öllu máli líka. Þannig að það viss sviðslist í gangi. Við vitum allir líka fyrsti tími á önninni alltaf erfiðasta. Vegna þess að þetta koma fram, ná athygli, sína að þú hefur vissa reglur og þú getur verið dómari líka en samt opinn til að taka á móti. Så ég held að maður mjög oft búinn að vera eftir fyrsta dag í kennslunni. Þú þekkir ekki nöfnin heldur, þú veit ekki hvernig þeir hugsa þig eða til þín. Þannig að förum yfir aðeins hér, bara nokkur orð og bara þetta sem í samræmi við kennslu. Það skiptir alltaf máli, mjög miklu máli. Allt öðruvísi það sem var í kennaraháskóla, hver hópur mismunandi. Og það þarf einhver megin að læra þetta strax, finna til hvernig andrúmsloftið hvort menn séu feimnir eða ekki, af hverju feimnir og svo framvegis. Þannig að þetta velja nálgunarleið til að ná til þeirra. Að summa leyti þetta eins og stand-up, að sé bara upp í standara, bara lappa fram og tilbaka og reyna að finna hvernig andrúmsloftið En það náttúrulega ýmsar nálgunarleiðir sem hægt að nota og ákveða hvað myndi gangast best til þess að nálgast, að ná samband við nemendur. Og næsta skrif náttúrulega byggja upp samband við nemendur sem fyrst. Það besta var þegar ég kom út úr viðurkenningunum daginn og þá kom einhver til minn sem segja til hamingju og var einhver nemandi og ég myndi ekki nafn hennar. Og ég leiðbendi kannski fyrir 3 árum síðan. En ég búinn að læra náttúrulega MH 150 nöfn á ári í þessum námskeiðum og sem prinsip reyni ég alltaf þó það sé upp í 80 manns að læra nöfnin. Það tekur sinn tíma og ég fer alltaf byrja með listum nöfn sem ég þekki og þá næsta nöfn sem ég þarf að læra. Það byrjun náttúrulega að þú ert ekki bara andlit, heldur persóna. Að vekja og halda áhuga athygli náttúrulega það ýmsar leiðir þessar sem maður þarf að hugsa við höfum verið í námskeið hér þetta líka að halda fólk vakandi að ná til þeirra að tala eitthvað sem þeir þekkja Ég finnst nauðsynlegt að hafa lesið Game of Thrones og hort á þetta líka þannig ég get vísað í eitthvað sem krakkarnir vita líka algjörlega banna hjá mér að nota Facebook og það text í tíma. Ég segir þeim bara strax ef ég tek eftir að nemendur að horfa á skjá þín á meðan ég að kenna, ég mun gera grín að þér vikulega. Og ég tek eftir þess, ég sé það. Þú ert að trufla það sem að gerast. Ef þú skoðar Facebook, farðu bara út. Ég vil ekki sjá ykkur. Og bara sem að þið eins í MH, ef nemendur voru ekki undirbúinir, sendi það bara upp í bókasafninu til að lesa. Engin ástæða að vera hér, þú ert ekki að læra neitt hjá mér. Þannig að það text minnsta kosti, Facebook og tölvupost hjá mér. Náttúrulega góð ástæða að sitja við bent á, að hafa af og til tölvur í tíma og fínt fyrir nemendur að glósa. En annars, ég satt í tíma í Skotlandi, Háskólanum í Edinborg, aftasta röð og það var frábær kennari að kenna. Það var stór hópur, kannski 80 útlendingum. Ég myndi segja að 60-70% voru að skoða Amazon allan tíma, eða hvaða pizza ég ætla að kaupa í kvöld. Og það var svo mikil móðgun. Hraðinn, læti, myndir, hreyfing, sem kannski annað sem ég gerir mikið. Ég stend ekki kjör, labba mikið nota hendur mikið, þess vegna þegar ég kenna norræn trú, tek ég líka upp á myndbandi.
fyrir nemendur fjarnemar sem vilja sjá hvernig kennslan ég að benda á hitt og þetta. Þannig að líka leið fyrir fjarnemar ná smá samband við mig líka leið. En hraðinn að ekki bara þylja, það þarf náttúrulega að breyta hvernig þú notar röddina. Læti oft hjá mér að hækka og lækka, ég gerði það mjög oft með túrista í Noregi. Þegar það voru að stopna, bara hækka röddina strax. Og það gengur. Mikið af myndum líka, ég með fullt af myndum í PowerPoint. Ég veit reglur hver marga myndir maður má hafa. En mér finnst mjög fínt að hafa fullt af myndum hér og þar, þannig að fólk ekki bara að horfa á mig. Það er persónulega mjög leiðinlegt að horfa á mig. En gott að hafa fullt af myndum á sama tíma. Hreyfing líka að labba í herberginu. Stundum ef ég þarf að ná eitthvað aftast í herberginu, ég labba yfir borðin. Sem tekur fólk á óvart líka. Stysta leið allt í góða leið með það. Ég hef líka kennt upp á skáp einhvern tíma. Fínt að gera aðeins öðruvísi, ekki bara sitja bara kjör. Gagnkvæm virðing skiptir mjög miklu máli náttúrulega. Hafa virðingu að muna eftir hvernig það var að vera nemandi. Ég man mjög vel hvernig það var. Og að flestir nemendur að reyna að gera sitt besta og að bera virðingu fyrir þá. En ég var líka samt að þeir hafa smá virðingu fyrir mig, ég segi aðeins meira þetta á eftir. En gagnkvæm virðing skiptir miklu máli. Að þeir hafa líka svo mikið að gefa. Það er svo frábært að kenna Hamlet í gamla daga í MH vegna þess að ég tók eftir að flestir krakkar voru að fara í gegnum skilnað. Þannig að verkið Hamlet sem missir pappa sín og einhver maður að sofa hjá mömmu eitthvað sem krakkarnir voru að upplifa. Þannig að leikritið var að leið líka til að ræða líf og tilveru og allt hitt. En viðhorf þeirra til hans var allt öðruvísi en það sem ég þekkti. Þannig að aftur nemendur koma með eitthvað nýtt sem við höfum aldrei pælt í. Öðruvísi nálgunarleið, öðruvísi sjónarmið og fleira sem við þurfum að sýna virðingu fyrir og vilja hlusta á. Samúð og skilningur, samúð finnst mér líka skipta miklu máli. Þegar ég byrjaði í MH að minnstu kosti í fyrstu 10 ára að minnstu kosti, þá koma nemendur með vandamál oft til minn og stundum líka heim til okkar. Bragi Ólafsson höfundur einn þeirra sem kom bara reglulega. Hann fyrir að kenna mig líka að hlusta á The Smiths. Hann kom oft með tónlist með sér. Þannig að einhvern veginn, ég veit að menn ræða mikið þetta kostir og gallar, en fyrir þessa nemendur minnstu kosti ég veit að það skiptir miklu máli. Og við á þessum árum líka, við erum bara 25 ára og svo, við erum eins og stóri bræður og ég orðið náttúrulega afi. Ég ekki stóri bróður lengur. En samt skiptir mjög miklu máli fyrir krakkarnir að hafa einhvern að fara til. Það voru ekki námsráðgjafar á þessum árum. Þannig að nemendur með vandamál sem voru að lenda í geðdeild, enginn fór til þeirra. Það var ekki reynt að ná til þeirra. Þannig að einhvern veginn þetta var hlutverk okkar sem kennara. Og mér finnst ennþá, já, þessi nemendur sem maður leiðbenna, það segir stundum að við þurfum að hafa valium á morgunum og líka alls konar svona Kleenex með okkur. En samt að skiptir máli að vera opin. Við höfum rætt þetta í samtöku leiðbenningu, doktorsnema og mastersnema. Persónulega finnst mér nauðsynlegt að vera til staðar. Það er komin af viss mörk núna. Einn nemandi hjá mér fram til sjálfsmorð einhvern tíma, þannig að það er búið að nemendur koma heim til okkar og fjölskyldan lendir í vandamáli kringum þetta. En samt nauðsynlegt að vera opin fyrir nemendur og ég það og get senda á áfram með þessi meira vandamál. Skilningur að reyna að skilja hvernig krakkarnir að hugsa. Þannig maður alltaf einhvern veginn hálfgerður sálfræðingur. En það mjög erfið ár og sem nemendur okkar fara í gegnum oft. Skipulagning náttúrulega skiptir miklu máli, við vitum það, ég þarf ekki að segja mikið þetta. Og hafa mjög skýrar reglur frá upphafi. Og það sem ég tekið upp að minnstu kosti að kalla þetta samning við nemendur í upphaf annar. Að ég lofa að gera og þið lofið að gera. Þannig að nemendur segja, má ég fá frest til með að skila ritgerð? Má ég ekki fá frest til að kenna? Ég kenn bara í næsta mánuð.
bara gengur ekki, við þurfum að fara eftir skiladaga og við erum að gera okkar besta við að losna við frest. Frest mesta bölvur Íslendinga, einhvern veginn fresta. Og það einhvern veginn, á Breitlandi var ekki hægt. Ef þú lýkur ekki BA-nám, doktorsnám á vissum tímapunkti þá ertu rekinn. Þannig einhvern veginn að reyna að losna við það. Við höfum mætinga, prósent fyrir mætingu líka, til að hvetja fólk til að mæta. Og líka við lækum einhvern sem nemendur fá þegar skila of seint. Ég segi það mér, ég get ekki borið saman ríkja sem kemur viku setna á meðan nefnandi A hefur unnið dag og nótt til að gera þetta í tæka tíð. Að þú fær viku til viðbótar. Nema það sé eitthvað sem þú veist að ég gæti sagt öllum í hópnum að þeir myndi samþykja. Ég myndi ekki gera þetta en við vitum hvers konar vandamál við erum að tala sem allir myndi samþykja. En annars lækkar einhvern niður í 5 ef ríkjaðin verði í lagi. Ég held að húmor skiptir máli líka, einhvern veginn, að við þurfum ekki að vera grínastar. Það er mjög erfitt að vera það. En líka að smá grín af og til. Hver er það? Einn kennari frá Bandaríkjunum sem kom inn og hann fannst svo fáránlegt hvernig nemendur voru að skrifa nýtt allt sem hann var að segja. Og þá fór bara að bulla í 5 tímar og að þeir voru enda að skrifa þetta niður. Og stóð, hvað eru þið að gera? Hugsa hvað þið eru að gera. Þannig húmor skiptir máli einhvern veginn að reyna að lifa við það sem er að gerast í tíma. Hvatning, líka minnst á hvatning einhver staðar í þessum orðum. Uppáhaldseinkunnir þegar við vorum með gamla kerfi sem ég ennþá með að hrifin af nýja kerfið. Það sem 7 er orðin lág einkunn. Það sem var ekki gamla dag, B var fín einkunn. Nú eru nemendur hvart að fá 7 og að fá undir 7, ég meina. En uppáhaldseinkunn hjá mér á önnunni í gamla dag var B plus A mínus. Fyrir góða nemendur, þú kannt eitthvað betur. Það er ekki alveg komin ennþá en aðeins meira. Og ég ætla að lýsa hvað var gott að gera en hafa þetta bara í huga. C plus B mínus líka, þú ert að slaka á aðeins of mikið. Ef þú vilt halda B þá þarftu að gera eitthvað meira. Þannig að hvatning skiptir máli líka, við vitum það, allir. Ok, nokkur orð að kennsla fyrir mig er ekki að fylla nemendum með upplýsingar eða neitt slíkt eða dæla upplýsingar sem nemendur þurfa að guppa á prófborði seinna. Fyrir mig, aðalmálið ef einhver er að læra þjóðfræði eða Strindberg eða Shakespeare og fer út í lok annar og hefur ennþá áhuga að lesa Strindberg og Shakespeare, þá hefur tekist hjá mér. Ekki að nemendur vita öll orð þeirra og allt þá. Að þeir vita hvað bækurnar eru og hafa gaman af því að fara upp í bækurnar. Ég segi þeim alltaf upp af annar, farðu bara upp í bókastafn og snerta bækurnar, það er svo einmanna þarna, bíða eftir ykkur. Fyndu bók og kistu, segðu hæ, ég elska þig. Og alltaf margir nemendur fara ekki nálægt bókastafnið lengur, en einhvern veginn að opna hurðir þannig að nemendur sjá öðruvísi lífsýn, öðruvísi leiðir í lífinu og vilja halda fram að læra. Þá hefur tekist hjá mér. Finnst mér. Einhvern skiptir einhvern máli ef áhuginn er ennþá til staðar. Og eins og ég verið benda á að halda hurðum opnum líka, að vera til staðar, ekki loka hurðir, hafa hurðin opn, ef ég er þar þá er ég til í því að tafsfalla við. Annað hér, never trust an academic sem er svarið mitt við kennari, teacher's always right. Ég segi þetta reglulega, ég vil alls ekki að nemendur verða það sem ég kallaði þá í MH í smá gríni stuffed lemons. Sem maður er að tróða fullt af upplýsingum. Aldrei treysta neitt sem ég er að segja. Hlusta á það sem ég er að segja, mæla, gagnrýna, skoða og ákveða hvort það sé eitthvað til í því. En alls ekki bara treysta mig. Ég verð alls ekki, einhvern veginn finnst mér að enda inni mér í veraldi núna sem vandamál með Trump og Brexit og all vandamál í kringum okkur. Einhvern veginn, það eru margir kennari sem hafa ekki tekist að fá nemendur til að hugsa og gagnrýna. Ég vil nemendur sem gagnrýna, sem eru með skoðanir, sem vilja rökræða. Ég hef sagt þeim líka, besta athugasemd sem ég fékk í MH var kærasta Einars Arnar í Sigurmólarum
sem ég var að kenna 1984. Hún satt í aftasta röð, var punkari og var ekki að hlusta á neitt og bara, ég var að tala og þá kallar hún bara út BULLSHIT! Ok, gaman, fínt, ok, ræðum þetta. Af hverju segðu þetta? Eitthvað og svo framvegis. Besta athugasemd sem ég nokkuð tíma fengið. Fín umræða sem við vorum með í tíma. Og ég minnst reglulega á þetta, að never trust an academic. Ég vil helst að mínir nemendur eru með gagnrýna hugsun og eru að skoða það sem verið að segja, ekki gleypa neitt sem verið að segja. Þá er ekki menntun, finnst mér. Þetta er ekki propaganda einhvern veginn. Já, fyrirmyndir í HÍ, ég er náttúrulega búin að minnast á fyrirmyndir í MH, þið eru hér. Það eru þið og fleira sem ég sér. Mjög fína kennarar sem ég fæ bara innblástur í hvert skipti að ég hitta ykkur og heyra hvernig þeir eru að tala. Náttúrulega í þjóðfræði við eigum fullt af góðum kennarum og ég held að Háskólan yfir höfuð eru fullt af góðum kennarum. Nefna bara kannski Jón Gunnar í félagsfræði sem nær einhvern meginn til 100 manns. Mjög vel. Þannig að eitt sem ég myndi vilja leggja áherslu á að fleira kennarar fara út og horfa á aðra kennara. Þetta er eins og við séum hræddir við að gera það. En maður lærir svo mikið með því bara að horfa á. Þú ert ekki að taka það í sundur eða neitt bara. Oft sérðu eitthvað sem kennarinn gerir, oh Jesus, ég gerir þetta líka. Ok, gerir það ekki aftur. Alls ekki minnast á bílana, en krakkarnir hafa ekki hug. Bara sem dæmi. Þannig að við finnst einhvern meginn og við erum alltaf að reyna að fá fólk til að fara og horfa á hvern annan og bara til að læra að sjá öðruvísi nálgunarleiðir sem kennarar hafa. Við oft vitum við ekki. Og kennari í kennarastofu oft allt öðruvísi en kennari í kennslustofu. Og það á sérstaklega við fólk eins og Siggi og fleira þar. Einhvern meginn vegna þess að við erum að pumpa okkur upp og vera eitthvað meira. Og það væri stundum gott ef maður er að fara að prófa eitthvað sem maður hefur aldrei prófað áður að fá eitthvað til að vera með á hliðarlínu. Nákvæmlega, einmitt. Og þá stelpa hjá okkur í þjóðfræði sem bara aðjúnt sem fær 9,5 í námskeið eftir námskeið. Hún er frábær. Ég ætla að tala aðeins hana á eftir hér. Þannig að, já, þetta að mikilvæg kennsluhæfileiki í ráðningum. Mér finnst við erum að þróa þetta aðeins hér, en bara það að einhver sem hefur doktorspróf sé automatískt góða kennari, passar ekki. Það eru fullt af nerdum sem við þekkjum það, sjáum líka á ráðstefnum, menn sem bara kunna ekki að halda fyrirlestur. Þannig að mér finnst einhvern meginn, ef við viljum kenna og við viljum ala nemendur og halda athygli, þá skiptir máli að kennari hefur kennsluhæfileika og sýnir líka hann kann að kenna. Þetta er náttúrulega skóli af einhverju tagi, þetta er ekki bara rannsóknastofa. Og annað sem mér finnst fínt að skoðum annars. Við talum þessa stelpu sem búin að kenna hjá okkur í 10 ár núna sem stundukennari, fær stundukennari á laun. Og vandamálið, hún með cirka 5 námskeið sem hún hefur kennt núna, tekið að sér fleiri námskeið og samt verið að segja að það ekki hægt að ráða hana. Vegna þess að hún búin að vera þar í 2 ár, það þarf að auglýsa og það þarf að auglýsa eftir fræðina. Til hvers? Starfið sem aðjúnt 100% kennsla. Þannig af hverju getum við ekki verið að missa hann ef við getum ekki gert eitthvað í því. Finnast svona bakdýraleið að halda í hana og það heyrir maður líka frá öðrum kennarum, nei það fullt af doktorsnemum á leiðinni, ef hún fær að vera áfram þá kemur það í veg fyrir að við getum fundið störf fyrir nemendur mínir. En mér finnst að við þurfum að athuga þetta. Hún frábær kennari og hefur kennarahæfileikar og mér finnst persónulega, ég held, við þekkjum góða kennarar mjög snemma held ég. Og einhvern meginn, það væri mjög sorglegt að missa af henni. Ég held að það væri mjög eðlilegt að auglýsa starf aðjúntar sem byggt á kennslu kennsluhæfileikar, kannski náttúrulega búin að halda fyrirlestari hér og þar erlendis, búin að fara á ráðstefnum virk, en samt þarf ekki að vera doktorsnemi. Sem náttúrulega það er ekki störf til. Af hverju á hún að fara út í doktorsnám þegar hún getur stundir rannsóknir og hefur gaman af því. Þannig eitthvað sem við þurfum að pæla
áður með missum af góðu fólki, ekki síst þegar það nefnilega hægt að taka undir þetta og þetta eru dæmi hjá okkur. Ég veldi akkur getum við ekki fengið áheyrn á þetta. Já, það allur fókusinn á stig. Já, einmitt. Það eru skóli, eins og segir. Nákvæmlega. Bara tvennt, þá getum við bara ræta hans saman. Fjarnám skiptir öllu máli. Ég hef alltaf lengi verið stuðningsmaður fjarnáms. Mér finnst það skylda okkar að gera eitthvað fyrir fólk út á landi. Og ekki síst að kennara fara út á land líka og sýna hvað þeir eru að gera hér í bænum. Fjarnám þarf ekki verið að sé námskeið. Fyrir okkur bara verið að opna kennslu fyrir fjarnemar. Maður getur líka sett upp umræðuhópar með á fjarnema, þannig að nemendur eru að ræða saman eins og þeir eru að ræða í tíma. Okkur finnst í þjóðfræði mestu kosti ekkert mál með fjarnám, ekki miklu aukavinna, ef það sé vel skipulagt frá upphafi. En það ekki fjarnámskeið, en við erum að opna námið fyrir fólk út á landi. En náttúrulega, eins og við vitum, Háskólinn segir ár eftir ár við þurfum að styðja fjarnám og gera ekki neitt. Náttúrulega skýrslan sem þú gerir, náttúrulega ekkert gert við það. Nú er það komið í Kennslumiðsstöðvarna. Já. Annars bara síðasta hér annars sem ég finnst að það íhuga að Háskólinn gera eitthvað meira fyrir innflytjendur. Kannski í sambandi með endurmenntun. Ég heyri einhvern meina að samband milli Háskólans og endurmenntunar sé rofin. Einhvern megin. Að ég stakk upp á því að endurmenntun myndi auglýsa námskeið eins og Being Icelandic sem við erum með fyrir innflytjendur. Og samt það bara gekk ekki, ég fekk ekki hljómgrunn neins staðar að Háskóla myndi gera þetta. Við þyrftum að fara út í endurmenntun til að gera þetta, ekki gegnum Háskóla. En mér finnst þetta náttúrulega skylda okkar líka að ná til fólk sem að koma við höfum þekkingu, að sýna þekkingu okkar líka við innflytjendur. Þannig að annars við getum kannski rætt og þá held ég að það sé búið. Bara hugleiðingur. Takk fyrir þetta, Terri. Við höfum ekki nóga tíma, við höfum alltaf smá tíma. En ég ætla að segja við höfum nóga að taka ef við viljum spyrja eitthvað. Já, fyrirgeðu, svo sem ég var ekki þarna. Já, ég er búin að finna styrknar. Ég bara hugsa upphátt og við erum búin að vera með svona alls konar námskeið í hinu og þessu og af því að ég nú ekki með leikaramenntun og ég var pínulítið í leikhúsi og ég nota rosalega mikið úr þeirri reynslu í kennslu hvort við gætum ekki verið með námskeið hvað hægt að taka úr leikhúsinu inn í kennslu. Já, sviðslist. Já, ég meina það, bæði sviðslistinni í dramaturgíunni og líka bara, Tókum upp orðið sviðslist það kemur frá Jóni Kalli að free performance, náttúrulega flutningafræði gengur ekki, þetta einskilin. Þannig að svið, við búum til svið hvað sem við erum og list við að tjá sig. Og náttúrulega leikhúsið er búið að brjóta svo mikið upp sviði, þannig að það er ekki vandamál fyrir fólk að hugsa út fyrir. Allt sem við gerum með sviðslist. Ég veit það bæði gaman að hugsa það sem bara námskeið fyrir kennara. Við gerum það til dæmis í námskeiðinu okkar segjum við bara til smunin á því hvað þú stendur í stofunni, hvað skilaboð þú ert að vinna með og svo frá mig. Það var líka mjög gaman að vera með umræðum fyrir nemendur og kennara í hvaða hlutverkum verðum við þegar skólastofari og nemendurnir eru ekkert minna í hlutverki heldur en við erum í hlutverki. Það var líka, og svo eigum við bók einhverju kennslumiðstöð í Ameríku. Allt þeirra framboð fer fram í þegar leikhús, svo leika þau Hafnivinnið og eitthvað svona fjölbreytt námsmat og vandræði sem kemur upp. Setjum einhverju svona kennslusenur einhverjar. Já, það eitthvað sem við notum í MH sem ég líka frekar stoltur af, að við notum Dungeons and Dragons sem leið að kenna ensku. Að krakkarnir voru bara, þau voru líka skáldsögur hér og það, Tolkien og fleira, en voru 3 tíma á viku í Dungeons and Dragons að tala ensku. Saman að bara æfa sig, sem ég þurfti að hlusta á. Máttu ekki spila með? Já, ég gerði það líka, af og til. Ásgeir. Já, takk kærlega fyrir fyrirlesturinn. Ég held að við kennt mér í Jólakennslukaffi. Já, það, þú lifið af því. Mjög margir loðpunktar, það er eina í lokin sem ég næ ekki alveg að tengja saman. Það sem ég sammála mikilvægi sviðs framkomuna og síðan að vera með fjarnám og upptök.
ertu með kameru, hreyfiskynjar og kameru í stofunni? Því það Nei, er venjulega ein svona lítil og Já, ef ég maður veit. hreyfir sig sviðið, maður er alltaf út mynd. Í Norræntrú labba ég Háskóla með myndavél með mér, sem ég sett upp bara aftast sem tekur upp myndir mér. En alveg vegna þess að ég að benda á hitt og þetta á töflunni. Það er hægt að gera þetta með bendil, en þetta er ekki eins. Þið tók ekki með GoPro-vélar? Það sést hann ekki, sko. Nei, ég veit Það er fæn. Þetta er líka ef maður er að reyna að hafa umræður í tímum og ég er að hafa þáttöku í tímum hlutar af námsmati. Að það einhvern veginn bara fer ekki saman, finnst mér, ég veit ekki. En ég nota bæði Panopto og þetta, en ég myndi geta valið hvað sem við viljum nota. En svo þið með umræðu Online. Já, ég með svona umræðu hópa þá kennslu. Það er heilmikið kennsla í Norræntrú vegna þess að bækur eru ekki til. En við höfum þá umræðu tímar eftir á sem við tek ekki laun fyrir. Online? Já, bara einn tíma eftir. Það finnum við að stofa og bara þeir koma með spurningar. Á ensku hér og íslensku á meðvöldum. Gegnum Skype eða bara? Nei, það er fyrir staðnemar. En fjarnemar geta haft samband með mig hvernig sem er. En ég hvet þá til að stofna hópa. Og það sem ég hef gert það líka í sviðslistafræði minnstakosti voru að stofna til hópa fjarnemum og þeir þurftu að skrifa fundargerð og senda til minn. Og einasta sem er bak við þetta er að fá það til að hittast fyrst og fremst, skiptir engum að það sem rætt En að einhver þarf að senda til minn, það tekur enga stund bara að lýsa hvað var rætt Og ég enda oft tíma með spurningar fyrir fólk að ræða eins og þetta. Svona vitu þeir enn eða hvað eins og ég kalla þetta. En ég var ekki vandræð með mætingunni hjá þeim sem eiga vera staðnema? Mætingin af einhverjum á staðnum fín. Já. Þeir eru ekkert að horfa að sitja heima á... Það var... Sitja heima á nærbusunum og horfa á vídeóið. Eins og ég sé, nefnendur fá 10% fyrir að mæta hjá okkur. Þannig við höfum það skipt, þannig þetta er mjög fín leið. Ég segi þeim að þetta vegna þess að ef þú sofnar í tíma þú mun bara dreyma mig. Þú losnar ekki við það. Þetta er beintin í hausinn. Og menn segir náttúrulega reynsla af því að vera á staðnum skiptir öllu máli líka. Þannig að fjarnemar oft reyna að mæta líka. Að spyrja, hvað eru svona cirka bát á meðaltali margir nemendur í námskeiði hjá þér? Norræntrú hefur farið upp í 100 manns. 80 er að minnka eins núna næst held ég að sé 50. Tolkien námskeið voru yfir 100 manns sviðslistafræði mismunandi. Þeir eru stór námskeið, eitthvað stór námskeið á ykkar. Já. Hvað er hlutfallið á milli staðnema og fjarnema? Já, það sem ég ætla að segja. Það sem var að byrja að gerast hjá okkur var að staðnemar voru að skrá sig sem fjarnemar. Sem þýddi að í litlum námskeiðum kennari mætir bara einn nemandi til staðar. Það bara gengur ekki. Þannig að nemendur þurfa að sækja réttindi til þess að skrá sig sem staðnemar. Sem fjarnemar. Að það þarf að vera ástæði til þess. Þeir þurfa að skrá sig alveg og allt? Já. Það er menn sem er út á landi, það er annað. En nemendur sem eru hér í Reykjavík, sem eru ekki með börn eða neitt, þurfa að segja okkur af hverju þau vilja gera þetta. Og við munum þá ræða með af hverju þau fær miklu meira út af því að mæta í tíma. Það hjálpar. Er einhver sérstök stað á nemandanum? Já. Ok, það er eitthvað bara að tjekka þessu. Það er bara svolítið þrýstingur á frá nemandum að vera fjarnemar þegar þeir eru á fulli vinnu eða þú veist, þeir vilja taka þetta með ykkur öðru. Þetta er svolítið skrítið skráning reyndar sko. Ég veit bara menntavísindasviðið þar getur skráðið annað sem fjarnema eða staðnema. En svo sum námskeið eru eingöngu kennd í fjarnámi, þannig að það ertu kannski í staðnum að taka fjarnámsnámskeið, þannig að það er svona píndu grautur þar á milli. Ég held að mörg meistaranámskeið bara er ekki grundvöldin til að hafa þau stað. Það eru svo fáir. Terri, þið eru líka með eitthvað umsjónarkerfi Já. nemendur. Það kom líka frá MH. Já, ok. Og byrjaði líka vegna þess að það kom nefandi í mannfræði til minn og bað mig að skrifa meðmæli. Akkur get ekki fært til kennara í mannfræði. Enginn þekkir mig. Þannig að snemma, fyrst var bara ég og ég þekkti alla nefnendur hvað sem er. Þannig við tókum upp þegar Valdimar byrjaði líka og fleira að við munum hafa einhvers konar umsjónarkerfi.
Og fyrst og fremst ekki allir nemendur sem nota þetta, en að minnstu kosti það hver nemandi hefur umsjónarkennari sem hann hittir í upphaf náms og við hvetjum að koma til okkar einu sinni á önn eftir það. En þá förum við líka yfir nokkuð sem ég þarf að hafa í huga, bakgrunn, börn og erfiðleika við að læra og svo framvegis. Þannig aftur þá einhver staðan, hugmyndin. Sem mér finnst skipta mjög miklu máli. Eins og segja, ég er komin í aðalhlutverk núna, ekki lengur stóribróður. Já, segir bara. Já, bara takk fyrir, það var frábær hugleiðing og ótrúlega margt sem ég held að við getum öll tekið með okkur. Svolítið skrítið að sjá þetta gömlu kennara mínu Samkennara mína. Já, ég tók reyndar aldrei námskeið hjá þér, sko. En þú manst þessi menn þú sammála þessi menn sem eru törn. Já, nákvæmlega. Og kannski það sem einmitt fram að því sem Elva var að segja, sko, að þetta með hvað skiptir miklu máli að nemendur séu ekki andlit eða kennitala, heldur að þau séu manneskjur. Og þetta svona hlutur sem að getur líka skapa álag, að segja, þegar nemendur eru veikir og til hverra koma þeir með það. Og ég var ég æfi með stelpu sem er í sálfræðin, hún er útskrifst og hún er að sækja meistaranám og hún var að spyrja mig því að við erum saman í rektinni. Þá kemur hún og segir má ég biðja bara kennara minn meðmæli? Þá var hún bara í þeirri stöðu og segir við þekkjum ekki okkar kennara. Og ég hef bara aldrei haft ímyndunarafl í að það væri til námsleiðir þar sem að nemendur hafa ekki aðgang að kennarum. Þetta var mér svo mikilvægt að þessi skilaboð nái víðar, heldur kannski til hópsins sem akkurat hér. Þannig að ég vona að þú fáir þig til að predika þetta yfir aðeins fleiri. Nei, bara ég held að þetta skiptir svo rosalega miklu máli, sko. Að nemendur leita til, eins og segir, stóri bróður. Ég finn alveg svolítið mun núna, búin að vera í 12 ár að ég fæ ekki alveg að mikið, ég er ekki jafn nálægt nemendunum í aldrei leikur, sko. Ég fæ ekki alveg að mikið af grátandi nemendum inn í skrifstofu til mín, eins og áður. En þau eru einhvers staðar grátandi, sko. Og þú veist, mér stefnir þetta heima hjá sér. Já, einmitt. Og hvar fá þau stuðninginn og ef þau fá ekki stuðninginn, þá flosna þau upp á náminn. Þannig að það skiptir svo miklu máli að þetta sé einhver draun opinn fyrir þau. Og við töfum meiningar. Já, nákvæmlega. En ég held að sé líka annað sem að þetta tala um hvernig maður tökum á móti og hvernig við svona svolítið manneskjur og því hjálp til þá til mig segið þið að svona sammeilin sem ég sé að gera nokkuð svona námssamning við nemendur á mismunandi hátt, sko. En hjálpti gerir það líka og mér finnst það alltaf vera dálítið áhugavert hvað við ræðum lítið þetta við nemendur. Eins og þú ert að segja, fyrsti tíminn þegar við heita nemendum ára dauðþreyttir og allt það. En nemendur eru svo móttækilegir fyrsta árið og þeir eru að hvolfa inn menningun og kúltúrnum og vættingum og reglum og eitthvað svoleiðis. Þannig að við gætum lagt svo miklu betur línurnar og einmitt með þessu gagnkvæmni. Þú veist, í samræðinu segja, þetta það sem ég er að gera og þetta það sem þið er að gera og það gengur bara ekki upp nema báðir sem komið hingað að borðinu. Ef ég er einn að mala og þið eru einhvers staðar annars staðar, þá ekkert gagn í mér. Heldur Guðrún að þetta sé ekki það sem mjög margir eru að gera? Ég meina það, þetta gerir í fyrsta tíman, sko. Það er sko munnlega, þú veist, að gera þetta munnlega. Það reyndist mjög vel að gera skriflega trúnaðaryfirlýsingu, það er kenna eiginlegar, bara kenna eiginlegar. Og það var að tala rannsóknarverkefni sín og það oft trúnaðarmál. Þannig að ég læti pósta á umræðuþráð í Moodle trúnaðaryfirlýsingu, bara ég virði trúnað það sem er að gerast í tímanum. Mér fannst það skipta máli, þau eru viljugri til að taka þátt, af því þau eru búin að setja skriflega, ég ætla að virða þessa reglu. Þannig að ég held að við getum gengið lengra í að gera bara, þú veist. Mér finnst þessi munnlegu samningar sem ég tók frá þenni einhvern tímann, sko, að þetta gjörbreytti afstöðu nemenda til skilafresta. Og ég sagði við þetta ef það kemur eitthvað upp sem að allir hér myndu samþykkja, þú veist, maður bara veit það. Þá bara já. Og þú veist, og þá samþykkja þau bara, það er bara mínus hálfur fyrir, þú veist, fyrir hvern sólarhring. Nákvæmlega þetta sem ég var að vísa til að á sér stað í fyrsta tíma. Ég held að margir séu að gera það, ekki skriflega, en í þessum alvarlegu samræðum, hlutirnir alveg hafðir á hreinu,
að sumt sett síðan í skjal og kennara inn á og við höfum þetta og það svona annarslega við segja. Þannig að þetta að einhver leyti það sem við erum að gera en ekki kannski trúnaður eða undir. Nei, og það ekki nöðsynlegt alltaf að gera það. Ég bara hugsa þetta þetta tvíhliða. Já, það alveg. Við erum mjög mörg að segja skilafrestur þetta þeir sem ekki gera þeir. Já, en þá kemur mætti, ég ætla að standa við að vera innan við 2 vikur að fara í verkefnin eitthvað og ég ætla að vera hér og gera hversta og þú veist, þannig að þeir það líka sko. Ég man ekki hvort að ég tók frá þér eitthvað gott ráð eins og ég held að vera frá þér þegar maður að fara yfir haugaprófum því það nú líklega í vandum og vitandi að þau að rífresa uppluna bara stanslust að skrifa og segja ég mun klukkan 10 á morgun koma einhverjum og þegar maður sér fram úr þannig að þau getur svona átt. Já, ég segi líka, þú veist sérstaklega á jólatíðinni, þá segi ég alltaf á hátíðarþorláksmessu, þá sendi ég post og segi einhverju næst ekki fyrir jól, hún kemur 27. Bara sleppið þér í fresttakkanum yfir hátíðinni. Sleppið á. Og ég fann fekið þakkaposta fyrir þetta, það er svona álægð, þú veist, halda því alveg en ég sitja á jóladag. Ég hef gert það, en þau faðir þetta. Takk henni. Einhverju lókum? Má ég kannski spyrja einna heimskulega spurningar? Nei, einhverju heimskulega. Hver munurinn á þjóðfræði og mannfræði? Mjög skýrt. Fyrir mig þetta er náttúrulega mannfræði og félagsfræði tengist náttúrulega líka. Þannig að þetta hlýðir þjóðfræði sem fer yfir í mannfræði. En það er líka stort svæði í þjóðfræði sem allt öðruvísi. Það með sögur og trú og svo framvegis og síður. Eða samfélag meira eða eitthvað? Ég myndi segja í þjóðfræði einstaklingurinn skiptir meira máli, listamaðurinn og trú hans. Í mannfræði meira félagslega yfirleitt. Þjóðfræði fyrir kannski tegja sem meira yfir í sviðslistum og bókmenntum. Já, en þannig að við reglulega, Þjóðfræðin liggur kannski eins og milli hugvísinda og félagsvísinda. Já, og viljum hafa þetta svona fínt. Þannig að við tengjumst náttúrulega sagnfræði, íslensku, þjóðfræði og þá þjóðfræði, mannfræði, félagsfræði, næringafræði líka. Það er líka hægt að hafa þjóðfræði staðfræði. Staðfræði? Akkur ekki. Þannig að það er meira, það er lýsingin sem við gefum minnstu kosti þannig. Þessi trú og lór og það sem kemur tengst fortíð og nútíð. Það sem skapar okkar, sem er byggt á hefðum, sem hvernig við klæðum okkur, hvernig við tölum, hvernig við búum til umhverfi. Sokkunum í Alþingi. Já, það er að þjóðfræði. Heyrðu, þá ætla ég að slúta þess allavega svona formlega og þakka þér enn og aftur fyrir að koma og deila þessum skemmtilegu glærum og sýn þinni og hugleiðingum með okkur. Og þakka ykkur fyrir að koma ykkur alveg frjálst að sitja og borða alla kökurnar og alltaf spjalla saman og svona. En allavega svona formlega þá ljúkum við þessu.